Bohaterką dzisiejszego odcinku będzie kobieta, którą można słusznie nazwać prawdziwą Białorusinką. Kobieta nie jakaś odległa osobowość z książki. To prawdziwy, współczesny człowiek. Co więcej, możecie nawet ją spotkać na ulicach Warszawy. W jej ulubionym mieście, oczywiście po Mińsku, bo ona prawie od ostatnich 20 lat mieszka w Polsce. I rzadko, ale trafnie pisze książki, które głęboko zadziwiają cały literacki świat Białorusi. To Ewa Wierznowiec, twórczy pseudonim Svetlany Kurs. Mam na imię Maria. Witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki, gdzie ja opowiadam o moich doświadczeniach z życia w Polsce, a także o swojej ojczyźnie Białorusi i o jej wspaniałych ludziach. Niedawno przeczytałam nową książkę Svetlany Kurs „Po co idziesz, wołcze?”, po polsku „Dokąd zmierzasz, wilku?”. I w tym odcinku chcę z Wami podzielić się trochę swoimi wrażeniami po przeczytaniu tej książki, a także powiedzieć o tym, dlaczego jej autorka zasługuje na uwagę. Chociaż wiem, że jeśli Svetlana nagle zobaczy ten mój film, będzie na mnie zła, ponieważ z tych wywiadów, które obejrzałam, jest osobą skromną, nazywa sama siebie małą autorką, jednak moim zdaniem z gigantycznym talentem. Nawiasem mówiąc, książka ta została opublikowana dzięki niedawno otwartemu wydawnictwu Flaumbaum, które zostało założone przez Swiatlanę Aleksiejewicz, naszą białoruską laureatkę Nagrody Nobla. Cechą charakterystyczną tego wydawnictwa jest to, że publikuje wyłącznie dzieła kobiet, autorek. Jak skomentowała Aleksiejewicz, żeby to przyczyniło się do pewności siebie pisarek, na ich chęć pisania. Dokąd zmierzasz, wilku? To druga książka Svetlany Kurs. Jej pierwsza książka Szlach drobnej сволочи została opublikowana w 2008 roku i jest już niedostępna w sprzedaży. I jak widzicie, to jest bardzo mała książka. Wydawałoby się, co może być w niej takiego, ale jest. I jak powiedziała Svetlana Kurs, to wielki epos umieszczony w małej książeczce. Surowy tekst miał 666 stron, a książka opublikowana ma tylko 139 stron. I to charakteryzuje prawdziwy talent. Autorka w ciągu 10 lat starannie szlifowała swoje dzieło. Tutaj nie ma pustych dialogów, obfitych, przydługich opisów przyrody. Tutaj wszystko jest konkretnie. Każde zdanie i każdy akapit jest ważny. Zgodnie z fabułą, alkoholiczka Ryna, która 8 lat opiekowała się osobami starszymi w Niemczech, wraca do rodzinnej wioski na pogrzeb swojej 101-letniej babci. I po powrocie Ryna zanurza się we wspomnieniach z dzieciństwa i tym, co opowiadała jej babcia Dorofeja, zamawiaczka, czarodziejka. Po białorusku takich kobiet nazywano szaptucha albo po prostu babka. Jak można się przypuszczać, w ciągu 100 lat życia babcia zgromadziła duże doświadczenie życiowe i wiedziała więcej niż wszystko. Takie babcie dla Białorusinów to prawdziwy skarb, ponieważ po 2 wojnach, po śmierci co trzeciej osoby, zachowanie i przekazywanie pamięci poprzednich pokoleń okazało się dla Białorusinów dużym problemem. Svetlana Kurs w swojej książce wykorzystuje wspomnienie nie tylko swojej babci, ale także wspomnienie innych Białorusinów, które znalazła w internecie, artykuły ze starych gazet, archiwalne dane itd. Wiecie, jakie wrażenie miałam po przeczytaniu książki? Wieczorem przyszłam do męża, usiadłam obok, zakryłam głowę rękami i powiedziałam: całe życie nas okłamywano. Cała nasza szkolna historia jest kłamstwo i bajka o tym, jak dobrzy byli Rosjanie i ich sojusznicy podczas II wojny światowej i jak źli i okrutni, potworni byli Niemcy, faszyści. Ta książka pokazuje rzeczywistość, przynajmniej w wioskach
на Полессі. Наприклад, як місцеві білорусці, бандиті забijali Żydów jeszcze przed wojną z Niemcami i jak to okrutnie wyglądało. Насиловали усіх, і дівачок малих, і старих баб, што ўжо пры смерці, і цяжарных. Фельчар Лапотка пісаў у Суцк, што ў горадзе няма ніводнай незнасілаванай жыдоўкі, з чаго і пранцы потым пайшлі. Але хто ўжо глядзеў на тыя пранцы ці кілу? Горшай хваробы, як чалавек, няма на свеце. Нічога не зробіш, як пачуў чалавек кроў і нажыву. В książce zupełnie inaczej niż opisane w podręcznikach wyglądają partyzanci, którzy w moim przedstawieniu zawsze byli bohaterami, ale w rzeczywistości są to często tchórze, którzy i boją się iść do wojska i rodziny porzucają na pastwę losu. Bo u siebie trzeba było grawać jak czarny wol, a у партизанах і чарка, і скварка, а як нема, то погрозиш зброєю і дадуть. Партизанці чулися цілковіті безкарні і вірили в те, що мають право окрадати свій люд, odbierać dzieciom ostatni kawałek chleba, nie mniej niż Niemcy czy żołnierze Armii Czerwonej. Często swoimi działaniami, podpaleniami, atakami na Niemców partyzanci tylko szkodzili miejscowym, bo Niemcy w odpowiedzi palili wsie i zabijali miejscowych okolicznych mieszkańców. A najbardziej zdumiewające jest to, że Niemcy myśleli, że takie okrucieństwo przynajmniej trochę powstrzyma partyzantów. Jednak nie. Ci zupełnie nie dbali o kobiety i dzieci i kontynuowali swoje nieprzemyślane, nieorganizowane działania i tym samym pomagali zabijać swoich. Партизанов було сотні і тисячі, тільки у лісі можна було вижити мужику. А ми, баби, старі і діти, для усіх були кормне бидло. Для wszystkich oznacza, że w ciągu dnia wsi doili Niemcy i policjanci, a w nocy partyzanci. No i nie mogło obejść się bez takich historii. У Забярвеччы панапіваліся 15 красноармейцаў. 2 дзевак згвалцілі, а самі паснулі, як у хляве пабітыя. Ды гаспадар дзверы падпёр, хлеў падпаліў, і 15 чалавек ваяк згарэлі, як смаляныя. І нічога яму не было. Усе зналі і нікому не сказалі. Та książka odsłania prawdziwą prawdę historyczną. Na Białorusi co trzeci zginął nie dlatego, że Niemcy, wyłącznie Niemcy ich zabili. Nie. W czasie wojny człowiek stał się dla człowieka wilkiem. Ginęli nie tylko od kul niemieckich, ale także i od kul głodnych partyzantów, od kul żołnierzy Armii Czerwonej, którzy stracili poczucie bezkarności. I to wszystko wygląda jak taka ohydna, prawdziwa miazga z ludzkiej krwi. Світлана Курс w swojej książce porusza bardzo ważny i złożony temat, jak już wtedy Rosjanie arogancko traktowali Białorusinów. Na przykład kiedyś Stalin chciał uprawiać koksagis na ziemiach Związku Radzieckiego i później produkować gumę nie gorszą od Amerykanów. Na początku chciał przeznaczyć gruzińskie ziemię dla posadzenia tej rośliny, a potem cytat. Ale nie захотел занадто niewolić swoich Грузинów. Na что, коли есть белорусы? Wieczne bydło ceglawoje, якої ніколи не szkoda. No i w taki sposób Світлана Курс niedawno określiła nasze sąsiedzkie relacje z Rosją. My живем побач з Расіяй і ператвораны ў сенцы разбойніцкага дому. Пакуль разбойнікі з таго дому не будуць выгнаныя альбо не аслабнуць, як у 90-е, мы, прыстойныя людзі, вымушаны уладкоўвацца ў гэтых абставінах і старацца зрабіць так, каб сенцы зноў сталі нашым асобным домам. Мы яшчэ някепска спраўляемся. У нас ёсць хоць і такая страшная, але незалежнасць. І ў прынцыпе мы сябе захавалі. А колькі народаў пры гэтым разбойніцкім гнездзе сябе захавалі? Нядаўна адзін удмурцкі пісьменнік з чаю спаліў сябе. Іхная мова і культура ў страшным стане. Удмурты знікаюць, і ён вырашыў знікнуць разам са сваім народам. Wiecie, w książce mądra babcia Dorożka nie bez powodu
opowiadając swojej wnuczce o okrutnych, minionych czasach i losach Białorusinów, sama popycha ją do opuszczenia kraju i mówi jej: "I ja tobie кажу, Ryna, нічога тут не буде. Jedź ты ўжо адсюль, хоць к немцам, хоць к амерыканцам, хоць к палякам якім. Гэтыя дурні рускія тут жыць не дадуць. Spaplurzyć усё". Korzystając z tej okazji, wszedłszy już do tego tematu, powiem, regularnie otrzymuję komentarze, nawet listy osobiste, gdzie Polacy chwalą niezależność Białorusi od Zachodu. Mówią, że Zachód jest zgniły, a Polska już nie ma nic własnego. Nie wiem. Być może wiecie to lepiej ode mnie, jesteście obywatelami tego kraju. Jednak jako Białorusinka powiem, nie daj Bóg nikomu takiej niezależności, jak ma Białoruś, bo w rzeczywistości ta niezależność od Zachodu to jest zależność od Rosji. I wygląda na to, że młode pokolenie Polaków po prostu nie wiedzą, czym jest ruski mir, który jak kwas wypala wszystko wokół siebie. Szczególną uwagę chcę zwrócić na język książki. Oczywiście wy jego nie rozumiecie, jednak chcę o tym powiedzieć. Choć Swietlana kurs ukończyła filologiczny wydział BSU, ma odwagę i bierze na siebie odpowiedzialność napisać książkę nie w języku literackim białoruskim, a w języku swojej babci z Polesia. Tutaj są specyficzne cechy fonetyczne, mądrość ludowa, trasianka, mieszanina słów rosyjskich i białoruskich. To jest bardzo barwnie i jaskrawo. I wielu Białorusinów zazdrości Swietlanie i jej znajomości języka białoruskiego w takim stopniu, ponieważ ona miała szczęście przez pierwsze 17 lat swojego życia słyszeć ten język, bo mieszkała na wsi, gdzie mieszkali starzy ludzie, którzy nie znali żadnych języków oprócz białoruskiego. Ponadto matka Swietlany była nauczycielką języka białoruskiego i rosyjskiego i skupowała wszystkie książki w języku białoruskim. I Swietlana zna język białoruski w całym jego spektrum. Od języka niepiśmiennych wieśniaków po klasyczną białoruską poezję Kupały i Kolasa. Ta książka mieści w sobie tę paletę języka białoruskiego. Mam nadzieję, że wkrótce będzie ta książka przetłumaczona na język polski, ponieważ jest już przetłumaczenie na czeski i niemiecki i wtedy będziecie mieli okazję usłyszeć zrozumiały dla siebie język zamawiaczki Dorożki. A propos o zamawiaczkach i babciach. To taki mroczny motyw przewijający się przez całą książkę. Nie wiem, czy jest to powszechne w Polsce, jednak na Białorusi zawsze takich babci było dużo i jeszcze 20-30 lat temu nasi ludzie zwracały się o pomoc właśnie do takich zamawiaczek, a nie do lekarzy. Konsekwencje oczywiście mogły być różne, no i jakimś cudem niektórzy wyzdrowiali. Chociaż w zasadzie, jeśli wziąć pod uwagę, że całe lekarstwo powstało ze znachorstwa oraz uważnej obserwacji i badania właściwości roślin i ziół, to nie ma tu nic dziwnego, że babcie po prostu wiedziały, co gdzie zerwać, jak to wysuszyć, ile dodać i voilà, medycyna naturalna. Ale nadal jestem zwolenniczką sprawdzonych leków, z wyjątkiem herbaty z miodem i malinami. Co teraz robi Swietlana Kurs w Polsce, w Warszawie? Swoją drogą, z dążeniem losu, Swietlana powtórzyła doświadczenie swojej bohaterki Ryny, która opiekowała się starszymi ludźmi. Tak się stało, że podczas pandemii, kiedy książka już została napisana, Swietlana też pomagała starszym osobom. I jak mówi Swietlana, to doświadczenie pomogło jej poznać Polskę i Polaków od dołu, od strony zwykłych, czasem biednych ludzi już na skraju śmierci. Także Swietlana pracowała w McDonald's, w hotelu jako administrator i wiecie, co w niej lubię?
że nie boi się brudnej roboty. Ona nie wstydzi się przyznać, że zbierała śmieci, myła podłogę, opróżniała nocniki starszych osób. Ona jest zupełnie otwarta na różne zmiany w swoim życiu. Bardzo kocha życie i każdy etap traktuje jak nową przygodę, frajdę. I oto co ona mówi o ludziach. Człowiek trochę świnia, trochę wołk i trochę anioł. Trochę im Bożej iskry jest. У ogóle ж агідна, але прекрасна істота. В останніх latach Світлана Курс працює як тлумачка і співпрацює з Інститутом театральним Збігнєва Рашевського. Є авторką i tłumaczką Towarzystwa Młodych Twórców w Poznaniu. Pracuje również w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie. Oto jej fragment występu, w którym wyznaje miłość do Warszawy. Я просто обожаю свою волю. Район Варшавы, потому что мне подобается жить сярод низких социальных слоев, и я адчуваю себе там як рыбы ў вадзе. Мне падабаюцца алкаголікі, бяздомныя, злодзеі, крыклівыя бабы, сямейныя скандалы. Вось. Варшава прымае любога чалавека. Тут кожны знаходзіць сябе, і аматар начных клубаў, і касцёлаў, і могілак. Варшава – гэта горад, у якім можна пражыць усё жыццё і ніводнага дня не нудзіцца. Naprawdę jest bardzo interesująca i niezwykła osoba, nie? Mam nadzieję, że za kilka lat Svetlana zachwyci nas swoją nową książką. No a na razie to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę, za obejrzenie. Będę wdzięczna za wsparcie mojego kanału poprzez kciuk w górę, subskrypcję, kubeczek kawy. Do zobaczenia w nowych odcinkach. Cześć! Mam na imię Waria. Waria.